Hi guys, welcome back to Azmio channel. So hari ini saya akan bawakan sebuah kisah sejarah yang berada di kawasan Sabah. So sebelum saya mulakan video pada hari ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini, karena subscribe dan like itu adalah tanda penghargaan kamu kepada saya. Ya, kalau kamu ada cerita seram, saya ada email nih. Nanti kamu boleh kirim ke sana, nanti saya akan bawakan cerita keseram kamu di video saya yang akan datang. Okay guys, without any further ado, let's get into the story. So untuk kisah kali ini saya akan bawakan kisah tragis di sebalik pembinaan jambatan Tamparuli di Sabah. Jadi kalau kamu dengar bunyi anak anjing menggonggong dalam kamera ni, kamu paham kan saja lah ya. Saya ada Poppy di bawah, tapi nampaknya Poppy ni mungkin dia nampak sesuatu di luar. Okay guys, so cinta tiga segi di antara Sumandak Dusun dengan seorang pegawai British dan juga pemuda tempatan. So kisah legenda tragis di sebalik pembinaan ini merupakan salah satu tempat yang menarik yang wajib anda kunjungi. Apabila berada di Sabah, bukan itu sahaja ya. Jambatan Tamparuli ini sangat terkenal sehingga lagunya menjadi trademark dan di kalangan pelancong Sabah. Yang kalau ada, saya tidak mau nyanyi lah. Kalau saya nyanyi nanti karang kita kena copyright, susah juga ya. Kalau kamu mau cari jambatan, kamu kamu cari jambatan Tamparuli. Nanti kamu dengar sendirilah. Kalau bagi orang yang di Tamparuli, mungkin benda ni sudah tidak asing bagi mereka, sebab mustahil lah kan. Kamu membesar di sana, kamu tidak tahu kamu punya kisah-kisah legenda seperti ini. So ini kena kekalkan. Saya pun mengiau di belakangnya. Kamu kena kekalkan kamu punya culture nih, kamu punya legenda nih, sebab pelancong akan lihatnya. Kita ke sana pula. Sambung cerita. So tahukah anda bahawa pembinaan jambatan Tamparuli ini sebenarnya menyimpan kisah yang amat tragis dan juga mengayat hati. Jadi jambatan Tamparuli bukan jambatan gantung yang anda selalu lihat. Jika anda sebelum ini menyangka bahawa jambatan gantung Tamparuli adalah jambatan Tamparuli, anda silap ya guys. So menurut sumber arsip Sabah ya, jambatan Tamparuli ini sebenarnya merupakan jambatan konkrit yang berada di jambatan gantung Tamparuli. Kedua-dua jambatan ini adalah sangat berbeza. Jangan silap ya guys. Nanti kalau saya tidak terangkan, nanti anda bilang yang sebelah sini pula, nanti misinformation pula ya. Isi di sebalik cerita jambatan ini adalah ya, seperti anda tahu, cinta tiga segi. Ini skes sondol menyondol ini pun susah juga kan kalau sekarang famous. Jadi kita kena hati-hati. Jambatan Tamparuli mula dibina pada tahun 1930 ya guys. Namun demikian karena arus sungai yang terlalu deras ya, sampai tu jambatan pun selalu roboh. Jadi pihak British yang memerintah pada saat itu membina semula sebuah jambatan pada tahun 1933. Jadi pembinaan jambatan ini diketuai oleh seorang pegawai British yang bernama Robinson. Robinson. Jika nama anda Robinson, jangan perasan. Ini Robinson yang lain.
Mana tahu yang ada yang mau melahirkan, nampak video saya ni, boleh namakan Robinson ya. Mana tahu handsome. Pada waktu itu terdapat seorang gadis dusun yang bernama Sulongkoi. Tidak tahu betul atau tidak saya sebut, tapi saya coba sebut dengan begitu ya. Jadi kalau salah maafkan saya. Jadi Sulongkoi di kawasan tersebut. Jadi gadis itu adalah ya seperti yang kamu tahu, sumandak bagi orang Sabahan panggil. Dan dia diakui sebagai gadis perawan. Kamu jangan jangan. Kita kena copyright lagi. Kalau mau nyanyi lah di belakang video ya. Paling cantik dan sangat dipeguni oleh lelaki jejaka-jejaka yang berada di kampung dia ya. Jadi si Robinson ni dia jatuh hati pada si gadis tersebut dan menjadikan Sulongkoi sebagai kekasih hati dia. So namun demikian, sebelum kehadiran Robinson, orang suruhan Robinson juga menaruh perasaan yang sama pada si Sulongkoi ini. Pemuda tersebut bernama Inantang. Jadi walau bagaimanapun, cinta Inantang ibarat bertepuk di sebelah tangannya. Jadi apabila Sulongkoi lebih menyukai si Robinson, iya kot, lelaki orang putih tu kan dapat juga keturunan kan betul ke tidak? Betul apa betul? Jadi si Robinson ini adalah pilihan hati si Sulongkoi sebagai individu yang bertanggung jawab penuh terhadap pembinaan jambatan Tamparuli. Robinson merasa buntu karena jambatan yang sering dia buat itu selalu saja runtuh. Jadi beliau memerlukan penyelesaian yang segera agar jambatan tersebut dapat didirikan. Kalau tidak siap-siap balik-balik buat, butuh banyak tenaga lagi kan guys. Jadi dia cuba cari cara agar itu jambatan itu tidak akan runtuh lagi. Robinson kemudian bertanya kepada Inantang. Jadi bagaimana untuk menjadikan jambatan tersebut supaya kukuh. Sebagai orang tempatan yang masih berpegang kepada kepercayaan lama, jadi si Inantang ni lantas mendapatkan nasihat daripada Odu-Odu, yang wanita tua lah di sana yang lebih berpengalaman. So Odu-Odu bilang hantu air mahukan gadis paling cantik. Semasa pertemuan dengan Odu-Odu tu, wanita tersebut memberitahu kepada si Inantang ni bahawa pembinaan jambatan tersebut sering runtuh kerana ia membangkitkan kemarahan hantu air, iaitu Tondukar atau Tobuakar. Ya guys, kalau dusun saya ini macam tidak bingam dengan kamu ya, perbetulkan je lah ya. So mereka kemudian mengadakan ritual untuk dipersembahkan kepada hantu air tersebut. Jadi si Odu-Odu ni tidak berpuas hati, kemudian berkomunikasi dengan hantu air tersebut untuk mendapatkan kepastian mengapa ritual tidak berhasil. Rupa-rupanya hantu air tersebut menginginkan sebuah korban yang masih perawan. Gadis, tidak dalam arti kata lain, gadis perawannya guys. Yang kita tahu ya, I know what you thinking. Dialah tuh. Wow. So gadis perawan yang paling cantik di Tamparuli siapa? Ya, Anda betul. Gus, jawab. Si Inantang ni menggunakan keadaan itu untuk sebagai cara dia balas dendam ya kepada si Sulongkoi sebab tidak membalas cinta dia. Jadi Inantang yang berdendam dengan hubungan Sulongkoi ini dengan si Robinson ni menggunakan peluang ini untuk menghancurkan hubungan mereka. Ya dengki ni. Korang kena hati-hati dengan perkataan dengki ni ya.
berhentilah berdengki pada orang. Berusaha kita sendiri ya guys. So, kabar tentang korban itu segera diberitakan kepada Robinson. Jadi Inantang menghasut si Robinson nih agar menjadikan si Sulungkoi sebagai korban, memandangkan kekasihnya itu merupakan gadis paling menawan di Tamparuli. Apalagi si Robinson nih kan, jadi dia berada dalam dilema lah. Sama ada dia mau mengorbankan cinta dia ini atau memilih kerjaya dia. Dia termakan hasut, so si Robinson ini pun memilih kerjanya. Nampaknya duit memang selalu mengalahkan apa saja kan. Bila orang sudah buta akan duit, semuanya tidak nampak sudah. Dosa itu pun dibuat juga. Sulungkoi dijadikan korban dan Sulungkoi kemudian diberi minum tapai sehingga mabuk. Jadi kaki dan tangannya diikat untuk upacara keramat itu. Saya pun tidak tahulah dulu-dulu nih kan. Emang seram, nyawa bah. Aduh. Kenapalah dia tidak kasih ayam kah? Apakah ini manusia? Bukankah itu pembunuhan namanya? Tapi kalau dulu-dulu mana kisah kan? Jadi si Sulungkoi akhirnya sadar bahwa dirinya akan dikorbankan. Kecewa dan marah dengan tindakan si Robinson, Sulungkoi sempat bersumpah bahwa jabatan Tamparuli tidak akan pernah kukuh selagi darah si Robinson tidak mengalir di sungai tersebut. Sulungkoi yang tidak bersalah akhirnya ditanam hidup-hidup bersama salah satu besi cerucuk yang membenamnya ke dasar sungai. Raungan dan rintihan sumandak itu dihiraukan Robinson maupun penduduk kampung. Aku pun tidak tahulah kenapa. Boleh-boleh pula penduduk kampung tu setuju kan? Tak berbuat apa-apa. Sian pula aku rasa. Loh guys, jadi bidak pun salah, jadi cantik pun salah. Dunia tidak pernah ada yang tidak ada kesilapan. Jadi selesai upacara tersebut, Robinson dikabarkan menyesal dan tertekan dengan tindakan yang dia lakukan. Beliau akhirnya membunuh diri di jambatan tersebut sebelum membunuh diri. Bro, jangan ketawa. Kita copyright kena habis kita nih. Dolar kuning dia bilang. Si Robinson sempat mengukir nama si Sulungkoi ini di sebuah plat besi. Lokasi plat besi tersebut dirahasiakan atas faktor keselamatan sehingga ke hari ini ya. So demikianlah kisah legenda yang menyayat hati di sebalik jambatan Tamparuli ini. Cerita rakyat ini bukan saja memberi pengajaran agar tidak berlaku kejam terhadap insan yang tidak bersalah, tetapi juga sebagai salah satu warisan sejarah daerah Tamparuli ya sendiri ya. Jadi kalau kamu mau tengok sendiri, dia saya letakkan link page tersebut di bawah. Okay guys. So guys, itu saja video kita pada hari ini. And ya, sekali lagi saya mohon tekan thumb like ya. Kalau kamu mau subscribe pun tidak apa, tapi subscribe lah. Woo! So, jumpa lagi di video akan datang. And be careful guys.